Pernahkah Anda membayangkan bagaimana rasanya berada di kapal Titanic saat malam nahas itu? Saat kapal terbesar dan terhebat di dunia menabrak gunung es, semuanya berubah seketika. Penumpang dan awak kapal menghadapi ketidakpastian dan bahaya. Berjuang untuk bertahan hidup di tengah lautan dingin. Dalam gelap malam dan dinginnya air, banyak yang terpaksa menghadapi nasib tragis mereka. Tapi dari tragedi ini, kita bisa belajar tentang keberanian dan ketahanan manusia. Selalu ingat, dalam gelap ada cahaya. Dukungan Anda membuat kami terus berbagi kisah inspiratif.